Aku. Nggak usah, udah, nggak usah bikin di sini sini. Udah nggak usah. Putusin aja cowoknya. Dari mana? Ayo, ayo, ayo. Terlalu posesif. Enggak. Mau lihat itu. Nah. Enggak. Oh, galak lo, belagu lo. Diambil. Apa? Kenapa? Udah punya cowok. Nah terus? Lu demen sama dia? Hancur hatiku. Tapi lu masih senang? Iya masih dong. Ya udah lukisannya aja. Nih lu sedot. Lu ganggu orang aja. Sono. Benangnya panjang. Ya iya makanya. Ya tetep aja gua bawa dari rumah modal. Ah buruan ah. Ah, tar dulu. Tuh, lu main layangan. Halo, Mbak. Emang lu doang yang bisa? Hai. Ngapain sih lu? Ikut-ikut gua, soalnya main layangan. Nggak mau, ada cewek cakep, ngapain main layangan? Sama, jangan nempel-nempel. Ah, apaan? Jangan. Tangan lu jangan ikut-ikut. Ya kan biar bisa pegangan Lu begini. bisa pegangan. Burung Apaan lu? Burung apa? Burung apa? mau apaan tuh mau ngerayu? Rayu enak aja lu. Ah, gua kata tangan ceweknya. Ngapain? Kalau sama Neng sama Abang, tenang aja. Masalah perjodohan panjang. Masalah Yang bener nggak bakal. Apaan yang ada nih? Jangan tempel-tempelin pipi, jangan tempel-tempelin pipi. Iya, emang gua emang segini. Lo berdua kebiasaan ya. Udah di kampung ini terkenal lo. Apa aja jadi urusan lo. Gue mau motokopi jadi tertunda. Nih gue harus motokopi suruh Pak Lurah nih. Lo ganggu gua aja. Kenapa, Neng? Hah? Cewek ugut. Aku Emang ceweknya? Bukan cewek mono, Bang. Cewek yang mana? Cewek mono. Neng sini. Oh, udah mau. Neng sini. Cewek gue. Cewek mono dari mana lo? Cewek siapa? Cewek mono, Bang. Tadi udah bilang, Mbak, iya udah ngangguk itu Enggak, mau, emang lu Bang. dia manggil lagi. Enggak, dia sih ngikut sama lu. Enggak. Iya, dia nyaut. Bukan masalahnya Tak tapi gue nggak nyanggup Tadi kan udah juga mau pas lu aja sendirian. gangguin. Iya, juga. Gimana, iya. Makanya gue Udah nyamperin ngangguk-ngangguk juga. begitu, Lu kan udah nanti mau lagi main tuh. layangan. Gue semen lo berdua. Berisik aja. Gak paham-paham lo. Mana ceweknya? Bawa eh. Jangan ngumpetin, Bang. Lo nggak ngeliat? Sini, nih ceweknya nih. Sini, sini. No ceweknya tenggelam lo, tolongin, tolongin, langsung. Lo emang dasar lo. Hah, susah diatur lo. Yang ada kiong, Dul. Dalamnya Mun. Guys, iya. Saya lagi ada di atas awan nih. Waduh, Mas. Wah, lagi ngapain? Ini lagi bersihin jalanan. Oh, ya bagus dong. Berarti petugas jalanan. Bukan. Maksudnya apa? Saya pelukis jalanan. Lah, ngapain itu jalanan dibersihin? Ya kan dibersihin dulu, biar bersih. Nanti baru saya lukis, gitu. Itu gimana? Pak. Mau numpang nanya saya. Awas, awas, awas. Gue lagi ngelukis helikopter no liwat. Sini, di sini. Gue lagi ngelukis helikopter no liwat. Mana helikopter? Itu tadi. Itu burung emprit. Saya mau nanya, Pak. Apa? Ini di rumahnya Bapak Rudi Sipit. Hah? Rumah Rudi Sipit. Kenal kagak? Saya mau nganterin bangke. Bangku. Ya, tahu nggak? Namanya nggak tahu, alamatnya aja. Tuh alamatnya di Jalan Kelamun 2, nomor 3. Lurus, lurus, Lurus. lurus. Makasih ya, Pak. Ya. Pak. Saya udah ke sono lurus. Woi, saya di sini. Di sono udah lurus. Banyakan banget tikungannya. Dari lurus kemana? Ada yang ke kiri, ada yang ke kanan, ada yang ke sono. Woi, Naik helikopter. kagak, saya jalan. Jalan nih, bawa bangku. Bawa bangku. Kata bapak kan lurus. Ah. Tuh ke sono aja no. Bangku helikopter. Bangku ini saya bawa. Nih, permintaan Bapak Rudi. Oh Rudi itu pilot helikopter. Rudi itu yang mesen bangku di material saya. Mana ini saya? Pertigaan. Apa ke kiri, apa ke kanan, apa yang lurus? Nganterin bangku saya. Kiri, kiri. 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 Oke, makasih. Ya. Salaman. Ah, orang lagi ngelukis. Bener ya? Iya. Oke. Berisik aja. Abang, bisa lukisin nggak? Kayak gini ya? Bisa, bisa. Bisa. Ya udah lukisin. 150. Ya. 150. Ya udah kayak gitu. Ya. Nah, sini. Tungguin ya. Mau ada kalau ada keperluan? Ya udah. Nggak apa-apa. Nanti saya ambil lagi ya. Oh iya. Ya. Mas. Sini. Mas, sini. Mau nanya lagi? Mau nanya lagi? Kenapa? Oh, disangkain maling bangku. Lalu, bawel sih lu. Wah. Bang, orang tadi ngapa, Bang, itu? Hah? Orang tadi ngapa? Enggak, dia tadi nanya sama gua. Nanya apaan dia, Bang? Nanya alamat. Oh, nanya alamat. Dan terus kok bisa digebukin? Mungkin curiga kali dia kayak maling. Dek, Bang. Ah. Itu cewek inceran aneh tuh, Bang. Apaan sih lu? Itu. Ini yang aneh lagi demenin, Bang. Apaan? Ini nih cewek. Kenapa? Ini namanya Ambar, nih cewek yang saya lagi resepin. Hah? Kalau nggak salah rumahnya nggak jauh sih emang dari sini. Kenapa tuh? Ya, gimana supaya saya makinan tambah cinta sama nih orang. Dia juga resep sama saya. Oh, dianya? Iya. Orangnya ntar kemarin, orang. Hah? Orangnya. Iya, ntar kan ngambil. Oh, dia ngambil lukisannya? Lagi digambar ya? Iya, dia minta digambar. Abang, udah jadi belum? Hah? Fotonya. Oh, bentar ya, dikit lagi ya. Ini dia. Dia maunya sketsa aja. Muka saya. Ambar kan? Saya. Ambar Iya, kan? iya benar. Hari ini apa? Terlihat cerah ya? Iya. Iya, karena bidadari ada di depan aku. Oh. Saja ih. Awas Bang, mau kemana sih? Mau kemana? Sono orang lagi mau ngerayu. Susu apaan sih? Ini cewek saya. Kecil berani ngerayu orang gede kamu ya. Pantesan dari tadi saya jalan hati saya deg-degan mulu. Deg-degan, deg-degan. Ayo sayang. Lagi Kang Cilok ngapain sih kemarin? Kang Cilok, kamu. Sama aku. Nggak usah, udah nggak usah bikin di sini. Udah nggak usah. Putusin aja cowoknya. Dari mana? Ayo. Terlalu posesif. Enggak. Mau lihat itu. Nah. Enggak. Oh, galak lo, belago lo. Diambil. Apa? Kenapa? Udah punya cowok. Nah terus? Lu demen sama dia? Hancur hatiku. Tapi lu masih senang? Iya masih dong. Ya udah lukisannya aja. Nih lu sedot. Lu ganggu orang aja. Sono. Nggak enak nih. Lu pakai parfum apa sih lu? Bau lu begini. Hah? Ini. Apa ya? Ini lu juga nih. Parfumnya nggak enak. Kalau habis direfill dong. Yang binatang melata. Batin. Ya, apa ya minyak wangi kayak bau-bau balsem. Kayaknya ya kita ya. Oh ini nih dikerokin. Ya ampun, yang roknya juga nggak pakai logam. Lihat tuh. Parfum refill. Parfum minyak wangi. Main nama tukang minyak wangi jadi wangi. Main nama tukang minyak tanah jadi bau tanah. Main nama pakai pom bensin jadi bau pertama. Ya, oke silakan terserah mau main nama siapa aja. Ini minyak wangi bukan sembarang wangi dari wangi-wangian leluhur yang ada di luhur, bukan le bawah. Ya, yang ada di bawah. Jadi silakan saja bapak ibu yang bisa neng-neng yang cantik. Percuma kalau cantik tidak wangi ya. Oke. Ah, jualan oncom ya minyak wangi. Iya. Harganya boleh dilihat? Hah, boleh dilihat. Boleh dicoba? Ya, cobain aja. Coba ya, lihat. Iya, coba ke sambal nggak? Iya. Bisa dicoba nggak? Iya, bisa dicoba. Tuh. Nah, Kurang wangi ya? Eh? Kurang wangi. Hidungnya kali banyak semennya. Ini 55. Oh. Nah, Mahal ini banget, nanti aja 40.000. deh ya. Hah? Sama aja. Iya. Gak enak abang. Ya udah. Nanti aja. Besok lagi, sini lagi. Nanti aja ya. Nanti saya balik lagi ya. Belanja ngajak berantem lu. Balik lagi ya, balik lagi ya. Balik lagi. Emang guru tambahan? Balik lagi.